Salaf, enn parmi bann group pli extremis ki ena dan Lil Moris, e pourtan bannla, zot ankor pe krwar dan ilizion ki se zot tousel lor laverite e zot tousel ki pou al dan paradi. Or ke Salaf, sign, lam, fe, dan Koran, partou pe indik ou se bann move dimoun ki ena dan lepase. E se samem ki mo pou vinn prouv ou dan sa video la. Salaf, Salafa, se tou bann move dimoun ki ena dan lepase. Bann move dimoun dan lepase ki atribie dan Koran, mo pou donn zot. E plis ki sink prev, sis prev mo pou donn zot dan sa video la. E pli devan, si bizin fer bann pli meyer expoze, mo pou fer li, me mo panse li pou plis ki sufficient pou zot kapav servi sa kom enn outi e zot kapav propaz lemesaz. Anfin, nou kapav tir dimoun dan sa gran fleo ki apel Salaf la. Se enn gran fleo danzere pou nou sosiete, pou let imin. Se bann ki ena laenn anver zot tou, se bann ki ena laenn anver zot mem, bann ki pres laenn ouvertman, piblikman, e zot ankor pe krwar ki zot lor laverite. Mo fer enn ti introdiksion e mo demann bann ki pe koz manti, eski zot kapav fer enn introdiksion parey? Kan mo ena pou swazir ant 1 milion dimoun, loner, kas, vot, gagn lapey lor nom bann mansonz lor nom Allah, oubien swazir Allah Wahid, mo finn swazir Allah Wahid. Mo pa pran okenn lapey, e mo pa trouv li korek pou pran lapey lor nom Allah pou koz manti, pou met dimoun dan legarman. E kan mo ena pou swazir ant dir laverite ki pou deranz zot, oubien kasiet laverite pou fer biznes, mo finn swazir pou dir laverite. Mo travay, mo travay full-time tradesman, e dan seki mo travay, mo gagne, mo depans dan lesantie d'Allah. Mo pa pran dan lesantie d'Allah, mo met dan mo pos. Donk, mo lapey ki mo gagne, kan mo pas mesaz Allah Wahid, se 0 roupi. Mo pe demann tou bann ki pe koz o nom Allah, zot vini, zot dir, e mo pe koz an term limanite. Enn gid pou limanite, antan ki enn gid pou limanite. E zot, zot bizin vinn dir ki zot enn gid pou Salaf, e komie lapey zot gagne par mwa, pou zot vinn koz seki zot pe dir. Anfin ki dimoun kapav kone ki mem pou pa amenn 1000 prev avek zot, zot pa pou aksepte, parski zot pe gagn lapey pou dir seki zot pe dir. 20 000, 30 000, e plis zot bann bonis ki zot gagne, pou zot kapav dir seki zot pe dir. Me azordi, mo pe vinn prouv zot ki Salaf, se enn sek dan plin legarman, e mem dan Koran, ena plizier plas finn mansionn sin, lam, fe, kom bann move dimoun. Pran not, referans la, zot kapav al chek li dan Koran, sapit 43, verse 56. Pe koz, zot lir li, bann verse avan, pe koz konsernan Faraon e so bann dimoun. وجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. Nou finn fer zot vinn bann salafa, bann salaf, e bann lexanp pou bann ki vinn apre. Ki bann? Faraon e so bann pep, e so bann dimoun. Sapit 2, verse 275. Salaf, mo, salaf, parey kouma zot ekrir salaf, demann bann Arab kouma zot ekrir salaf, sin, lam, fe, mem mo exak, se bann ki finn pran lintere dan lepase. Kontigne, sapit 4, verse 22. Ekrir li. Sapit 4, verse 22. Parey, sin, lam, fe. Bann ki finn marye avek madam zot papa dan lepase, avan ki zot gagn lemesaz. Bann ki finn marye avek madam zot papa, bann dan lepase, avan ki zot gagn lemesaz, zot bizin aret li toutswit, me exsepte bann ki dan lepase finn fer li. Sapit 4, verse 23. Sapit 4, verse 23, ekrir li. Bann ki finn marye avek zot mama, zot tifi, zot ser, e enn lalis ki kontigne dan lepase. Se sa ki pe salaf. Sapit 4, verse 23. Bann ki finn marye avek zot mama, zot tifi, zot ser, e bann lalis la ki kontigne dan lepase. Sapit 8, verse 38. Sapit 8, verse 38, se bann kafir dan lepase. Sapit 8, verse 38, se bann kafir dan lepase, e ankor enn fwa parey, sin, lam, fe, salaf. Salaf, sin, lam, fe, se bann kafir dan lepase. Sapit 5, verse 95. Sapit 5, verse 95, parey, sin, lam, fe, salaf. Bann ki finn touy zanimo ki pa bizin touye. Dayer, samem ki kanpagn ki mo pe amene, mo pe vinn montre zot ki zot pe touy bann zanimo ki pa bizin touye, e dan mwa ki pa sipoze touy zanimo. Donk, 4 mwa Hurum, se 4 mwa Hurum, se sipozeman, zot pa touy bann zanimo. Pli tar nou pou elabor lor sa size la. Se bann komannman ki finn perdi, ki nou bizin restor sa komannman la, divine commandment. Me la, seki mo finn fer, mo finn fer enn introdiksion, enn expoze, e enn toolkit ki zot kapav servi kont bann salaf, ki bann ki pe fer detournman, bann ki pe sem laenn, bann extremis, bann danzere, bann group danzere, ki zot ena laenn anver zot mem. Kot zot pe dir tou dimoun pou al dan lanfer, zis zot tousel salaf ki pou al dan paradi. Me avan zot koze, mo dir zot fer dan zot introdiksion, dir komie lapey zot gagne pou zot koz lor sa size la. Bon, an bref, mwa, zot kapav rasanble tou zot bann prev, zot rasanble tou zot Larabi Saoudit ek zot bann kas finans zot gagne avek bann Larabi Saoudit, zot rasanble tou zot bann larme, zot bann lekipman, lanwit lezour, fer zot konplo. Mwa, mo pou servi zis parol Allah, pou mwa, li plis ki sufficient. Nou pa bizin mirak parey kouma profet Mousa, Moiz, ti bizin bann mirak pou al avek Faraon. Nou ena sesi avek nou, li plis ki sifizan kom mirak, e avek sa mirak la, mo pou squash tou zot bann foste. Avek sesi, parey kouma Mousa alayhi salam ti vinn avek laverite, ti fer viktwar lor tou bann mazisien, parey kouma mo pou fer viktwar lor tou zot bann foste, lor tou zot bann liv fabrikasion, lor tou zot bann mansonz, avek zis sesi. Donk, fer zot konplo lanwit lezour. Allah Wahid, li plis ki sufficient pou mwa. Allah Wahid, li plis ki sufficient pou mwa. Mo finn introdwir dan sa video la bann verse dan Koran ki zot kapav al verifie li. Zot kapav al verifie li, ekrir li, zot al verifie li, zot trouve dan Koran, mansione salaf. Me selman se bann move dimoun dan lepase. Pena okenn plas ki pe mansionn salaf kom bann bon dimoun. Me salaf se bann move dimoun dan lepase. Se bann finn fer bann Faraon e so bann pep vinn bann salaf e bann lexanp pou bann fitir zenerasion. Lape lor zot tou.